Oto 3 najszybsze ptaki na świecie. Numer 3. Fregata. Morski gatunek ptaków. Są znane z długich, smukłych skrzydeł i niezwykłej zwinności w locie. Ptaki te mogą osiągnąć prędkość równą 153 km na godzinę. Numer 2. Jeżyk. Jest najszybszym ptakiem w poziomym locie. Potrafi osiągnąć prędkość do 112 km na godzinę bez pomocy wiatru. Jeżyki są znane ze swojej niezwykłej wytrzymałości. Ptaki z tego gatunku mogą osiągać prędkość równą 169 km na godzinę. Numer 1. Sokół wędrowny, najszybszy ptak na świecie. Ma smukłe, opływowe ciało, długie, spiczaste skrzydła oraz krótki, mocny dziób. Podczas nurkowania może osiągnąć prędkość równą 320 km na godzinę.